Kwdwkma jora romwi hamya wngwi kwlaijak Bisramganj Along nokni khopjaknai Goloraibari ADC amchaini simi Ramchandrago thangnai bridge. Haphang phaio, haphang thango, phiya khe ba o hamya bridge no kwtal khlaiwi swnamnani naharjakya tang bwtang. O bridge twino Jompuijola amchaini lukurok tei Bisramganj amchaini lukurokni sal brum brumno laisothai kaisano bridge. Phiya khe ba o hamya bridge ni bagwi sal brum brumno kwdwkma jorani simino jwngjalo kwchajak Bisramganj tei Jompuijola amchaini Tiprasa bosongni lukurok. Chasalo koktwma thumnairok bai kok sathani o kokrokno sai khwnarikha amchaini lukurok. Koktwma thumnairok bai kok sathani amchaini lukurok teibo sai khwnarikha. Aswk kwdwkma jora romwi haphang swlaijakmani yagulo phano o bridge swnam rwjakya. Phiya khe ba taklai bisio ADC o kwtal haphang phaikha. O kwtal haphangni MDC eba khe ba bubagrani thani borokni kaisa chikonsa koimung, abo wngkha borokni o sal brum brumni jwngjal eba khe ba o bridge no kwtal khlai swnamwi rijakna ongthok tei amchaini lukurokni jwngjalno kati rwna ongthok. Phaidi hwnkhe norokbo khwnai rwdi, amchaini lukurok chini koktwma thumnai Buddha Debbarmano tamo kok sai khwnarikha. Bisramganjni simi Buddha Debbarmani koktwma, Chumui TV. Chini o kwnwini PS no Bisramganj PS no kwlaio hwnwi khai. Oh, amni mung khe tamo kha? Ani mung khe Bitasta Debbarma. Kami khe oro no? Kami khe oro no, tamo khe ba chwng kha hwnkhe sak baithang oro tongjaya. Samung humung rok khlai tongo hwnkhe ba. Abo ayango jaokhoro tongwi tongo, Dodian bazaro tongwi tongo ta. Nokno o jaga chwng phai nuk phaikha, nokni je, hai khe ba, o khal hinwi mano hai khe twisa kotor. O jaga je hasing khorjak kwbangma tongo, o jaga rogo borok rok kwlai kha hwnkhe twi rok kotor wngkha hwnkhe pool rok haino kochogwi thangya thangthotok khe nuk phaikha o jaga, omo rok khe tamo sano. Omo ba ayang hasing tisanai rok bai jaga nophang rok bai borok salaiwi kuklaiwi phalaikha, tamo khe birman khe chini kwpalo no thok hinwi ma hai. Nangwi tong phaio hwnkha hwnkhe bo borok bo rang nalaiwi samung khlaio, abo chwng bo sachogwi manya, sawi bo abo khunju o sogwiya. Tamo khe thangnai bisi o chini khoroksa chini kamini takhuk bicycle bai phaiwi o aro puila wa bai je swnamjak tongmani aro kwlai bekereng bukurung bai baiwi GB hospital o sak hamo sogwi bo kwbangma rang puisa kwrwi twtwi phano ma khibika bo. Amo hai kwlai no jwngjalo kwlai tonglaijago. Wngkha bo leader rokno bo swngkha, borok bo hano wngkha sengjon wngkha, tamo jani bo karon jani sokpaiya wngwi tongkha, haini bagwi chwng tabuk nangwi tongma jora, nangwi tongsukha chwng tabuk chwng o pakani bridge chwng taklai bosor bisingo no chwng nangwi tongkha, aboni bagwi chwng Nokno pool je aswk kwbangma bosor wng thaka swnamjakya, hai khe ba himnani thanani kosto wnglai tongo. Norok aphuru wngkha hwnkhe norok tamni bagwi salaiya? Salai chwng saka, jotono no saka, sengchon wngkha, sokpainai sokpainai bwkha logwi naisinglai tongo, samni thani sani mansinai. Haini bagwi tabuk Tipra Motha phaikha chwng khatungwi tongo, borok tabuk chwngno rwnai hinwi chwng. Haini bagwi Tipra Mothani je leader rokno chwng koyo, siniro dati dati, chwngno dati dati o pool swnamwi rwphainani wngthung chini subidani bagwi. Chwng borokno poito khlai, borok chwngno rwnai hinwi taklai bisingo no swnam rwnai wngthung o. Bridge nango, omo tamo 6-7 bosor, 10-15 bosor hwnkha hwnkhe no hamya wng thang mano. Chwng aphuru khe samni thini sani ma wngnai, biriman nangnai, chwng samni thini sanai aphuru. Chwng samni thini sanai. San hwnkhe sanani thang hwnkhe no 2, 4, 5 bosor, 10 bosor haino nang thang mano o bridge no manani aphuru khe. Chwng pakani bridge manana nango. O lower bridge koi din tongnai? 10-15 bosor tongano. Haikhe no hamya wngwi thang mano. Hwnkhe chini yang parani lukurok khe tamo wngnai? Birima nangnai. Chwng hai tini tangya khe borok masi machaya. Bihik bwsa delivery hwnkha hwnkhe, o ayang 18 bwla bangma twi guriwi nai. Gari bara 500 takani thini 1000 rwima thango. 200 takani thini 500 taka rwima thango. Borok poribar bahai khe cholinai? Ayang tai delivery ni bagwi bithi bwrai ma payano. Borok bahai khe cholinai? Chwng o lamano jemne chwng kaham naio. O hanging bridge, o lower ni bridge bai wngya, sorni bridge bai wngya, chwngno pakani bridge bas ma khainai. Pakani bridge khaiya hwnkha hwnkhe, o se wngya oro tamo chwng oro tabuk yang bo hachingsa khurjak tongo. O hachingsa khurte khurte chini o lama porjonto khurwi talangkani chini upai tamo wngnai? Chini Bejokhor bai Ujan Pathaliyani Plus khainai chini oro pai chwngno o lama sujug subida rwdi, chwng bebasani subida phano manthung. Chwng bol phaksa phalwi chana phale, thalik tangsa phalwi chana phale, chwngno sujug subida chwngno o lama rwthung. Aswkno chini koimung, chini bubagrani khunjuo sogwi thung, bobo khwnathung, chini omor sidanto nanani wngthung, pakani bridge khwlainani bagwi nai. Aswkno chini koimung, chwng Rajchandrani Gulirai panchayatni hoite chini koimung 1 number ward, chini bubagrano, abono ang koihoro, chini bubagrani bagwi chwngbo mokol muktwi kalaijak, chini bubagra joi wngkha, joi wngthung. Joi bo wngwi thangnai, chwngno o lamano jemne chwngno pakani bridge khalai rwphainani wngthung, khulumkha jotonono, bubagrano bo hambai, khulumkha bubagra ayuk logwi tongthung, Tipra Motha ayuk logwi tongthung.